ddim yn meddwl bod lot o myfyrwyr yn cyfforddus yn siarad am mislif. Mae'n rhywbeth bod... Mae'n rhywbeth maen nhw'n teimlo'n anghyfforddus yn siarad am. Mae'n lot o stig. Dwi'n meddwl mae hynna o ganlyniad o diffyg addysg amdano'r topic, felly os maen nhw'n cael fwy, mae hyn yn gallu agor lan i'r trafodaethau ar gyfer mislif. Ni yn cael rhyw fath o addysg yn bioleg, ond nid fel y symptomau a sut i edrych ar ôl eich hun pan chi ar eich mislif. Tri mis yn ôl roedd ni'n dechrau ein cynllun mislif. Ni wedi cael y fen mis tŷ, so mislif, mislif tŷ, a mae'n neud yn fwy o gored, so mae yn rhywbeth i wneud gyda period poverty, ond roedd ni ddim eisiau roi hynna yn y enw, so mae pobl ddim yn teimlo'n cywilydd yn dod lan i ni yn fel ashamed o ofyn am pethau maen nhw angen. So mae'n sicrhau bod plant ddim yn mynd heb y cynhyrchion maen nhw angen. Trwy amlygu plant i'r cynhyrchion mislif, mae hyn yn sicrhau fod yn cael ei normaleiddio yn yr ysgol. Yn ymwedig os ni'n chweched, ni'n cael dylanwad mawr ar y plant ieuangaf yr ysgol. Mae'n pwysig fod pobl sydd yn derbyn mislif yn teimlo cyfforddus yn yr ysgol. Dwi'n meddwl mae hynna'n pwysig iawn. Ni wedi cael ei ariannu gan y Llywodraeth Cymru. Dwi'n meddwl mae hynny'n rili dda, achos mae yn galluogi ysgolion arall i cael ei ysbrydoli i wneud rhywbeth tebyg am eu myfyrwyr nhw. Fi'n credu mae'n bwysig bod yn dod o llais y dysgwyr, bod nhw'n teimlo bod nhw eisiau mynd â hwn ymhellach, a fi'n teimlo bod nhw wedyn yn cael cefnogaeth y plant iau, a bod y plant iau yn teimlo bod nhw'n gallu mynd at y chweched a gofyn am help, gofyn am nwyddau, bod y chweched yn gallu esbonio'r nwyddau gwahanol iddyn nhw yn ogystal. Achos ni gyd yn gwybod, chymod, mae'n anodd weithiau ar ddysgwyr ifanc i siarad gyda aelodau'r staff, a felly dyna'r peth diwetha maen nhw eisiau wneud. I fi'n credu bod yn bwysig iawn bod fi'n chwarae rôl hanfodol yn hwn fel model rôl i weddill bechgyn yr ysgol i ddangos bod y ddim yn mater sydd mae dynion ddim yn hapus i drafod, a bod ni hefyd yn sylweddoli bod yn bwysig bod ni'n dangos y gefnogaeth ehangach yma i ferched a fenywod. Fi'n credu mae'n bwysig bod pob un yn gallu trafod y mislif, dim ots bechgyn, merched, unrhyw un, chwad. Unrhyw rywedd, bod ni'n gallu cael sgwrs onest, a bod ni'n gallu trafod yn agored amdano fe. Mae Cymru sy'n falch o mislif yn sicrhau fod llai o stigma o gwmpas y topic, a fod cael trafodaethau yn mynd i creu unigolion yn fwy agored i trafod am eu mislif. Mae Cymru sy'n falch o mislif yn golygu bod neb yn dioddef. Mae pawb yn cael y cynhyrchion am mislif bod nhw angen, a mae am ddim ymwedig yn ysgolion.